Bitti mi? Bitmedi. Gel burada yine Alman markası Grundig 11 kilo 1400'e bir çamaşır makinemiz. Yine dijital mod panelli Arçelik firması servisine ve tüm her şeyine bakmakta efendim. Kurulumunu da onlar yapıyor. Bu cihazla yine piyasa fiyatı şu an yine 30.000 lira bandında. Nakit alımı özel sadece 25.000 TL'dir efendim. Bu fiyatları ve fırsatları kaçırmamak için sizler Umut Ticaret'e bekliyoruz.